Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Martukua irufaswavana min Allah subhanahu wa ta'ala antika zana kulimbelu. Fasengi ma wantika zana kulimbelu nu tima chapa zani faswavana min Allah subhanahu wa ta'ala antika zani. Ratitika ni chapa ni faswavana min Allah subhanahu wa ta'ala antika. Dausika hamangi firana anaktelu. Ni fuluna mzal dia tupasalamana ni farua dia ni funja aran fatiru ni hasada amna lala ni pamangitika yuriu pirana anakterewa meti kuchapatika ni lanja ni faswavana jirmin Allah subhanahu wa ta'ala natika izani ni fulua ni wata ni pamangitika ni tupasalamana amna lala famangitika tupasalamana nu atakaratika ni lanza nzani fasalamana zai shena tkezani miena pasalamana tatira kaya nao chimandu aryar na araful na amal taptisa na milyara ano miena ni fasalamana gratuit wajirevri ulla marar misaka marandai ni boka ordonance mandan vula amakarena mitaja zan fasalamana amna lala alfamangino ulla marara na mnuftali na mtupasalamana nu achapanao ni laza zan fasalamana ni farua amna lala alfamangina anreni funza ireni nu achapatika fatika yuka kinyaina yewanivu ni fahafaha na sifahalalana tatiraka tika dia nifanira tera amri ulla mandidana tika ni vunkaramun gratuit liberté gratuit mai pona han banatania nao yuri ulla vufunja rewe anao vunna anifa utino maumena fafana za shura fa izrode vunna hanefa vula amakarina zeta diavna zianana ni vunna iza na boka jab ni izi hazwa zani fafana ndak liberté zani panondaiki miaina anivun fafana patichapa nao fawe sarubidi yu liberté yu fafana zai kiena nao yo arin fatilu nautika hamang hasan famnalanan famangina fasan chapa nao fa sarubidi manandanja tukuwa ni fienena zai kiena tika yu pana demeti tizarzara azan fiena tika ndaindai meti saftauta aza meti miadinafa tika mi fiena na ndaindai meti tidemana katawa tika yentina miatika zan fiena zan ndaindai fa uchapa no fa wi chara kukuni miaina paraporo le mati riapasa satia en tant que nombo la miaina anombo la afaka misespoir bola afaka manuva ni fiena na nao anao wataka nombo la miaina anao la afaka manatatira kali atupisia nao yetu muntitani ti dia handi anatatira ka ni didi sibai kuntub Allah subhanahu wa ta'ala anao la stara rawota ka barbarina nao tanelwatani ataka nombo la miaina mul afaka mandia libebaka bivirna min Allah subhanahu wa ta'ala mul afaka bipuda nao manup Allah subhanahu wa ta'ala anga hanamura ni fiala nao mdunyeti si ni amni fiena nao anakuat yuro wanaktilu yana ngabanu example atiku ni resna tamtiando antiam fambula ma wardembula maru yuro faswavana min Allah subhanahu wa ta'ala natika sana kundilu Allah subhanahu wa ta'ala mtina Qur'an al-Karim anawi wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha nadia hutan senaru taknawuna aza ni faswavana bimtub Allah ditivita no vergel ni tanisa rukaraza paswavana bimtub Allah subhanahu wa ta'ala sikazana kumbelu varina na mudistialala indai au katika hankasita Allah subhanahu wa ta'ala anze faswavana nalibi nakil min nansika ariyenga ni atika jabi walishanulla mahima kasita Allah subhanahu wa ta'ala amze neema amfaswavana kili zinu min nansika fa izin ten manawi la in shakartum la azidannakum farawota yanarudi ya mahima kasitaka
an'izay fahasoavana nomeko anareo dia hampitombeko hatrany hatrany izany fahasoavana izay nomeko anareo izany. Izay araloha no mba afaka ny fampizarana taminantsika tamin'ity androany ity. Fa raha ohatra ka nalianao ity vidéo kely ity, azadino mijery anazy, mipartager anazy, ary azadino ihany koa miabony ampasitsika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.